Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Kemudian sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Taala itu tiada terhingga banyaknya. Ya, banyak sekali sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Taala yang tiada terhingga. Tetapi yang diberati oleh Allah, yang dituntut oleh Allah atas tiap-tiap mukallaf untuk mengetahui dia 20 sifat. Ya, jadi sifat yang wajib bagi Allah nyan sangat banyak, Teungku. Ya, le sifat, tetapi yang wajib kita ketahui hanya 20 sifat. Ya, sifat yang tunggal. Ya, yang khusus adanya pada Allah Subhanahu wa Taala, yaitu dengan 20 boh sifat. Ya. Yang pertama yaitu sifat wujud. Nyan jok buku nyoe, buku depan. Buku nyoe. Yang pertama, sifat yang wajib bagi Allah yaitu wujud. Artinya ada. Nyan zat yang wujud. Artinya zat yang ada. Lawannya nyan tiada ataupun adam. Nyan sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Taala yang pertama wujud. Zat yang wujud, zat yang ada. Lawannya adam, artinya tiada. Nyan, bagaimana dikatakan dengan ada? Nyan, berbeda adanya Allah itu dengan adanya manusia. Yang pertama dikatakan dengan adanya Allah itu tiada karena, artinya tiada yang menjadikan. Nyan, tiada yang menjadikan. Kemudian adanya Allah itu tiada bersebab, hana meusebab. Yang pertama, na Allah, Teungku, hana meukareuna. Hana meukareuna na Tuhan laén nyang peujeuet Allah. Nyan, na berbeda dengan na makhluk. Na geutanyoe makhluk na meukareuna. Pakon geutanyoe na? Kareuna na Allah. Meunyoe hana Allah, geutanyoe hana. Tapi na Allah hana meukareuna. Nyan arti hana meukareuna, hana Tuhan laén nyang jak peujeuet Allah. Nyan berbeda dengan na makhluk. Bék salah tapike, Teungku. Nyan, bék salah tapike. Bék tapike na Allah kareuna na Tuhan laén nyang peujeuet. Nyan, kan? Tapi na Allah hana meukareuna. Na geutanyoe manusia, geutanyoe na cit. Tapi geutanyoe pakon na? Kareuna na Allah. Kemudian geupeuna geutanyoe. Nyan meuhon, Teungku. Tapi na Allah hana meukareuna. Hana nyang ciptakan, sehingga Allah baru na. Nyan. Nyan keunyan beda Allah dengan makhluk. Beda Khalik dengan makhluk. Geutanyoe na, makhluk itu ada karena adanya Allah. Allah itu ada, tetapi tidak ada karena ada apa-apa. Dan tidak ada Tuhan yang lain yang menyebabkan adanya Allah ataupun yang menciptakan Allah. Dan itu mustahil. Itu wajib kita beriman. Wajib geutanyoe percaya bahwa Allah zat nyang na, pasti na, wajib na. Tetapi na Allah hana meukareuna, hana soe peujeuet. Beda dengan na manusia. Na geutanyoe na soe peujeuet, barô na. Keumudian kiban geukheun na lom nyang keudua, na Allah hana meuseubab. Na makhluk meuseubab. Lagée na geutanyoe, na seubab. Nah, nyang peurtama kareuna na Allah. Nyang keudua kareuna seubab geu-useuha lé dua ureuëng chik teuh. Nyan na meuseubab. Seubab geu-useuha lé dua ureuëng chik teuh. Nyan na ma ngon yah teuh. Nyan seubab na ma ngon yah teuh, na kheueh geutanyoe. Nyan geukheun na makhluk nyan meuseubab. Tapi na Allah hana meuseubab. Hana meuseubab ngon tuha laén nyang peugét, hana mak ngon yah nyang useuha barô lahé. Nyan, nuhon ku. Maka jih, nyan pakon iéleumé nyoe peureulée Teungku. Ngat jeuet tapeubeda nyang teuh Khalek, nyang teuh Tuhan nyang tanyoe seumah, nyang teuh geutanyoe makhluk nyang geupeujeuet Tuhan. Bék sigoe-goe tuwoe teuh Teungku. Nyan, sigoe-goe tuwoe teuh. Hai kiban tuwoe teuh. Tuwoe teuh droe teuh Tuhan peugét. Tuwoe teuh droe teuh Tuhan bi nyawöng. Tuwoe teuh droe teuh Tuhan bi keukuatan. Tuwoe teuh droe teuh sigohlom na hana. Dan tuwoe teuh droe teuh dua uroe teuk akan leumoh dan akan maté. Tuwoe teuh kadang. Nyan bak tapike tanyoe, kareuna hana mupat, tapike sama ngon Tuhan droe teuh. Nyan tapike teuga sabe-sabe, tapike hana maté-maté teuh. Nyan tapike hana payah ibadah tanyoe hana Tuhan teuh. Nyan tapike tanyoe hana tanggong jaweueb. Nyan akai nyang na tapike akai na keudroe. Tuboh nyang rayeuk tapike wab tapajoh bu sagai, kon wab na Tuhan. Nyan kon wab na Allah, tuwoe teuh. Nyan. Pakon tuwoe teuh? Kareuna hana teupeue. Pakon hana teupeue, hana iéleumé Teungku. Nyan watée hana iéleumé, jak peugah ateueh lôn hamba Allah. Allah Tuhan lôn. Nyan hana meuiak deungoe pih. Nyan nyang teuh Allah hana duri. Hai Allah udeb, tanyoe udeb cit tapike, nyawöng Allah sama ngon nyawöng tanyoe. Allah berilmu mengetahui, tanyoe na iéleumé cit. Tapike iéleumé Allah sama ngon iéleumé tanyoe. Nyan Allah berkalam. Nyan tapike geupeugah haba Allah sama ngon geupeugah haba tanyoe. Iteubiet su meukrek-krek jeuet tatuléh. Nyan, alheuh nyan Allah Maha Melihat. Geupike sama geungieng ngon mata lagée tanyoe ngieng. Nyan, jadi, meunyoe hana mupat, meupeusama teuk sehingga meutan teuk yo teuh. Hana yo keu Allah, tapike sama level, paléng tinggi gobnyan bacut. Nyan, kan? Paléng tinggi gobnyan bacut, kan sama cit. Allah geumeungieng, tanyoe kan jeuet tameungieng cit. Nyan Allah teuga, tanyoe kan teuga cit, paléng teuga gobnyan bacut daripada tanyoe. Nyan, jadi han troh iman teuh keunan. Nyan han rasa. Ada beu-ék tapeurasa, tanyoe cinta keu Allah, han cinta teuh. Tanyoe galak keu Islam, han galak-galak teuh. Nyan, pane galak lé teuma. Nyan, kareuna hana taturi seupo Islam nyan, seupo agama nyan, dan soe geutanyoe. Nyan, hana gét taturi po. Hana gét taturi po teuh. Tanyoe sendiri po teuh hana gét taturi. Sehingga iya di keupo teuma. Nyan, lagée meuseu kaméng teuh, hana ituri po, hana iya keupo. Kareuna teuh meunyoe ituri iya takot han geubi eumpeuen teuh. Nyan, meunyoe hana turi kan hana iya teuh. Ha, kan? Jadi, iéleumé. Nyang keulhée Teungku, adanya Allah itu tiada bertempat. Nyan hana meuteumpat. Arti hana meuteumpat, Allah tidak ada pada satu-satu tempat. Meunyoe tanyoe, kita ini makhluk bertempat. Di mana kita ada? Di mana kita lahir, semua ada tempat. Ada yang di rumah sakit, na nyang i rumoh, na nyang i Sigli, na i Panton, na nyang bak anjong, na nyang bak trah, na nyang lam moto, na nyang bak jalan, na nyang di rangkang, pokok jih na teumpat. Nyan membutuhkan kepada teumpat. Han meugantung, Teungku. Nyan meugantung lagèe gapeuh langèt meugantung na han. Pasti na teumpat. Tapi adanya Allah itu tidak bertempat. Hana meuteumpat, dan tanyong pat teuh na Allah nyan, pat na geuh. Nyan, peue dalam akhirat, peue dalam syeuruga, peue watèe aras, nyan, peue watèe Ka'bah, hana teumpat. Tidak bertempat. Nyan keuh beda Allah dengan makhluk. Hana meuteumpat. Bèk neubayang, bèk taneuk bayang pat teuh lahé Allah. Pat teuh na Allah, hana teumpat. Geutanyoe ureueng meuiman wajéb yakin dan peucaya watèe geukheun Allah hana meuteumpat, titik. Hana meuteumpat. Nyan keuh beda Allah dengan makhluk. Meunyoe sama lagèe geutanyoe na teumpat, nyan ka keuh sama ngon makhluk. Nyan mustahil. Hah? Mustahil. Nyan wajéb tameuiman Allah nyan na, tapi hana meuseubab, kon kareuna na Tuhan laén nyang beuna. Na Allah hana meuseubab na dua ureueng chik geuh. Na Allah hana meuteumpat, pat teuh na. Nyan hana. Nyan keuh watèe ka tateupeue, ka na ileumèe, barô tateu'oh beda, oh, nyan Allah. Nyoe geutanyoe. Nyan, eh? Bèk tapike deuh pat teuh lahé geuh, tanggal peue lahé, nyan hana, Teungku. Hana riwayat na. Nyan, dan hana bahan ngon peue peugöt, geutanyoe na bahan. Nyan, bèk lagèe tuhan-tuhan gob, tuhan gob na bahan dum. Na seumén, na anoe, man jampu ié bacut. Nyan adôk-adôk, nyan pasoe lam cor, ban tateubiet dari cor, ka na ka meubeuntuk kan. Tapi na komponen, na bahan untuk peugöt. Geutanyoe na bahan cit. Nyan na darah, na tuleueng, na asoe, na kulét. Nyan, tapi bèk tabayang tuboh Allah kiban. Peue na asoe lagèe na asoe tanyoe cit, nyan hana. Peue mata lagèe mata tanyoe cit, kon. Peue punyueng geujeuet deungoe lagèe punyueng tanyoe, kon. Nyan bèk tabayang keu nyan, Teungku. Nyan hana payah tabayangkan geutanyoe. Nyan. Bagi geutanyoe nyang meuiman, nyan keuh gunci iman geukheun, Teungku. Iman nyan sangat murni, murni iman. Hana peureulèe teupeue geutanyoe soe peugöt Allah, ka hana peureulèe teupeue uroe nyoe. Hana peureulèe teupeue teuh mak ayah, hana peureulèe tanyong. Nyang geukheun iman nyan murni. Dan geukheun Allah na, hana meukareuna, hana meuseubab, hana meuteumpat, wajéb patéh geukheun. Hai manusia, wajéb patéh, langsong tapatéh. Nyan. Kadang-kadang itu meunyoe tapatéh hana ileumèe, nyang keuh meupalét-palét bak tapatéh. Nyan, kan? Kemudian nyang keupeuet, Allah hana meuwatèe. Na Allah hana meuwatèe, pajan na. Nyan huwal awwalu. Dia Allah yang awal. Nyan huwal akhiru, dan Dia Allah yang akhir. Hana meuwatèe, Teungku. Nyan hana meujadwal pajan na. Berbeda dengan na makhluk. Geutanyoe na, na meuwatèe. Sigohlom na geutanyoe pasti didahului oleh hana. Nyan, kemudian na, nyan itu hana lom, meuubah-ubah. Nyan geupeunan makhluk. Geutanyoe watèe phon gohlom na teuh. Nyan, kemudian geumeukawen yah ngon mak teuh. Kemudian geuusaha lé ureueng nyan, baru na. Nyan alheueh na teuh peutamong geucok lom umu teuh. Meuninggai teuh ka hana lé lom, meuubah-ubah. Awai hana, alheueh nyan na, alheueh nyan ka hana lom, alheueh nyan ka na lom, alheueh nyan ka hana lom. Meuubah-ubah, nyan makhluk. Tapi Allah tidak berubah-ubah. Nyan nyang geukheun hana meuwatée, hana Allah ngon saboh-saboh watée, hana meuikat ngon saboh-saboh watée. Nyan hana awai, awai nyan hana batas, dan akhé pih hana batas. Huwal awwalu kheun, Allah nyang awai, pajan awai? Hana jan. Nyan hana batas. Huwal akhiru, Allah nyang akhé, pajan akhé, Teungku? Hana batas. Abadan, seulama-lama. Nyan sampai ka lheueh geutarek nyawöng singoh mandum. Nyan ka lheueh geutarek nyawöng mandum manusia, ka lheueh geuyueb sangkakala peurtama. Geutarek nyawöng mandum makhluk, maté mandum makhluk, kemudian tinggai Jibril, kemudian geutarek si nyawöng Jibril, tinggai padum-padum droe malaikat, kemudian geutarek mandum. Nyan barô geukheun lé Allah. Kemudian Izrail nyang terakhir, geutarek nyawöng droe geuh. Lheueh geutarek nyawöng droe geuh, kemudian tinggai, nyang tinggai hanya Allah. Geukheun lé Allah. Nyan, coba engkau lihat siapa raja hari ini. Soe raja uroe nyoe? Nyan, mandum ka fana. Mandum hana lé. Ngon sabab tiup sangkakala peurtama, phak mandum, anco mandum, saré mandum. Hanya tinggal malaikat Jibril, kemudian malaikat Israfil nyang tiup sangkakala, malaikat Izrail nyang tarek nyawöng. Allah nyang tinggai. Kemudian geupeurintah cok nyawöng malaikat Jibril, kemudian malaikat tiup sangkakala, kemudian geutarek nyawöng droe keu malaikat Izrail. Nyan kan? Abéh mandum, hanya tinggai Allah. Nyan huwal awwalu, Allah nyang awal, awalnya tiada batas kapan awalnya, nyan hana meuikat deungon saboh-saboh watée, tidak tertentu dengan satu-satu waktu. Nyan wal akhiru, Allah nyang akhir, akhirnya pun nyan tidak ada batas waktu akhirnya. Nyan. Ha? Yang mana dalil bukti adanya Allah? Nyan, nyoe baru saboh sifeut, Teungku. Sifeut wujud, artinya ada. Kiban na Allah geupeugah. Nyan, na Allah hana meukareuna, na Allah hana meuseubab, na Allah hana meuteumpat, na Allah hana meuwatée. Nyan lagée nyan tameuiman, nyoe sikureueng-kureueng peungeutahuan geutanyoe teuntang sifeut Allah. Kureueng-kureueng, Teungku. Nyan, beda deungon na geutanyoe. Na geutanyoe kareuna na Allah tukang peujeuet. Na geutanyoe kareuna seubab na dua ureuëng chik. Na geutanyoe meuteumpat, nyoe kon meuteumpat nyoe teumpat laén. Na geutanyoe meuwatée, Teungku, nyoe kon thon nyoe thon laén, nyoe kon uroe nyoe uroe laén. Nyan, na riwayat geukheun. Na riwayat. Ya, lahé na riwayat nyoe. Dan nyang makhluk-makhluk laén na riwayat mandum. Pajan geupeugét syeuruga, pajan geupeugét neuraka, na watée. Pajan geupeugét bumoe, pajan geupeugét langét, pajan geupeugét mata uroe, mandum nyan ada jadwal, ada waktunya. Dan mereka membutuhkan kepada tempat. Ya, nah. Mana bukti adanya Allah? Apa buktinya? Ya, dengan adanya alam ini. Nyoe keuh bukti na Allah dengan adanya alam ini. Dengan na alam nyoe, deuh geukheun alam, Teungku. Seulaén Allah nyan alam mandum, baharu. Nyan ciptaan. Nyan hadid, baharu. Seulaén Allah nyan mandum baharu, alam. Nyan lat batat kayée batée, nyan semuanya itu ciptaan, semuanya itu baharu, semuanya itu alam. Nyan seulaén Allah semuanya baharu. Nyan baharu itu tidak ada kecuali Allah adakan. Alam ini, inilah yang membuktikan adanya Allah. Nyan, meuho Teungku. Seandainya hana Allah, hana makhluk nyoe Teungku. Nyan hana manusia. Walaupun ureuëng laén-laén jipike. Meunyoe hana patong nyoe, pane na geutanyoe, pajan teumeugét patong jih. Nyan ka nyan, nyan hana Tuhan. Nyan. Tapi nyan meunurot lumpoe gob, meunurot angan-angan gob. Nyan, tanyoe ngon ureuëng mukmin, nyan, tanyoe ureuëng mukmin hana lagée nyan. Nyan, hana geutanyoe meunyoe hana Allah. Hana alam nyoe meunyoe hana geupeugét lé Allah. Nyan, mandum-mandum alam nyoe, inilah bukti adanya Allah. Nyan, mupat Teungku, na beda Teungku, pat beda geutanyoe. Geutanyoe na meukareuna, na Allah nyang peuna. Allah hana meukareuna, hana Tuhan laén nyang peuna Allah. Na beda ngon na geutanyoe Teungku? Beda ka saboh. Na geutanyoe na meuseubab. Seubab na dua ureuëng chik deuh. Nyan nyang useuha, sehingga na geutanyoe. Tapi na Allah hana meuseubab. Hana dua ureuëng chik geuh. Nyan, na beda ngon geutanyoe Teungku? Beda. Nyan. Dan na geutanyoe na teumpat. Nyan, meunyoe kon bak teumpat nyoe, bak teumpat jih, nyang namun bak teumpat. Han mungken meugantung. Meugantung hana taloe lagée meugantung kande, bukan, han mungken. Pasti membutuhkan kepada teumpat. Nyan, mesti beuna pat peuduek pokok jih. Asai talambong teutai treun u yup mita teumpat. Nyan, tacok talambong lé watée, hai dang lé watée Teungku, teubai treun u yup mita teumpat. Kan? Nyan, semuanya mengambil tempat. Nyan, lagée nyoe kunci nyoe. Nyan, icok teumpat Teungku. Nyan, itreun keunoe u yup, mereka butuh pada tempat. Nyan, Allah hana meuteumpat. Nyan beda ngon tanyoe. Nyan kheun meuteumpat lagée nyan kheun. Butuh kepada tempat, han meugantung meunoe keudroe. Beumeugantung meunoe bék kumat ilôn, bék meugantung. Han, tapi butuh pada tempat. Nyan beuna pat peuduek. Nyan keuh inoe, keunoe teumpat jih. Tapeuduek tanyoe teumpat jih. Nyan namun hai dang meunoe keudroe beumeugantung. Nyan butuh kepada tempat. Nyan na beda ngon tanyoe Teungku? Beda. Ka jih ngat taturi Teungku soe Tuhan nyan. Nah, bék tanyoe preman hana bak-bak kadang. Nah, kadang tanyoe brat preman ngon Tuhan kadang tuwoe di tiga gon. Ngat taturi soe Allah tanyoe peugah hana Tuhan nyang taseumbah, nyang hak taseumbah selain Allah. Soe Allah nyan turi. Nyan ngat jeuet tapeuagong. Meunyoe hana taturi kiban tapeuagong Teungku. Nyan. Na nyang bayang dong Fir'aun jipeugah droe Tuhan. Nyan, sang teubayang lé ureuëng bangai meusti kan. Tuhan Allah tanyoe na dum Fir'aun teuga. Nyan na teubayang, nhan tingkat pemikiran lé Teungku. Nyan, leumoh that. Nyan, maka mudah tanyoe musyrik deuh Teungku. Nyan, karena hana pengetahuan. Dan na Allah hana meuwatée. Meunyoe tanyoe mandum na watée. Nyan, na di antara ureuëng droeneuh nyang hana watée na neuh? Hana. Mandum meuwatée. Nyan arti meuwatée, hana watée nyoe watée jih. Nyoe ka uroe Salasa, uroe Rabu, nyoe ka uroe Rabu, uroe Hamèh. Nyoe ka uroe Hamèh malam Jumat, nyoe ka malam Jumat, uroe Jumat. Nyoe ka seupôt Jumat, beungoh Jumat, nyoe ka beungoh Jumat, cok uroe Jumat. Pokok jih na watée. Nyoe ka poh 1 poh 2, nyoe ka poh 2 poh 3, nyoe ka poh 3 poh 4, na watée. Nyoe kon thon 2000, thon 2001, kon 2001, 2020, meuhan thon 80, meuhan thon 70, na watée mandum. Nyan beda dengan adanya Allah, tidak berwaktu. Beda nyang pajan na Allah. Nyan no waktu. Nyan no waktu, tak ada waktu. Nyan wajib tatanom lam dada Teungku. Tanom lam iman tu. Dan peurunoe bak aneuk miet bacut-bacut man bèk lhok that peurunoe bak aneuk miet. Peurunoe sifeuet-sifeuet biasa lé kan. Kadang kiban aneuk peurunoe Teungku tanyoe biasa jeuet ni. Nyan, that jai ayah uroe nyoe na jeuet keu sifeuet 20 nyoe nunggu. Man ayah ka jeuet keu ayah, man na peugah man. Ya. Awai jeuet keu ayah dulu. Eh? Gimana peugah? Tapi nyan hana terlambat. Tanyoe uroe nyoe mantong geubi umu panyang lé Allah. Dan geubi keuseumpatan guru bansaboh nyan dum teumpat teumanyong nunggu. Nyan teumpat beuet bansaboh nyan. Nyan watée hon tajak na, masjid tiep masjid na beuet. Nyan dan tanyoe uroe nyoe sehat. Lampu bubé raya, beureujeih panyöt culot pih tateuk nunggu. Nyan kan? Aneuk meunyoe beureujeih, meunyoe panggôi pih tajak singoh jeuem jinoe 2 minét ka troh. Nyan dua geuh dagah ka troh. Sangat mudah geubi keumudahan lé Allah. Jadi dengan keumudahan nyoe, bék sampai hana teumé syeuruga nunggu. Dumnoe ka geubi keumudahan, hana teumé cit syeuruga nyan hana pat berapa. Nyan kan? Nyan brat deungon. Jadi, ada beu lalo teuh bék lalo that-that. Nyan, beuna taingat. Donya kalau tapeugah donya penting nunggu. Akhirat sangat penting, leubeh penting. Donya penting nunggu, akhirat leubeh penting. Donya penting, akhirat leubeh penting, taingat. Bék tapike nyoe akhirat hana penting. Donya penting, dari poh 8 ka tadieb donya, ka poh 1 azan. Mantong donya penting, akhirat gohlom penting. Nyan, tiep seumayang leuhô meujamaah bak watée. Nyan menunjukkan akhirat juga penting. Alèh nyan jika tapajoh bu lom, ka donya lom. Alèh nyan ka tasôk bajée keureuja lom, jika donya lom. Nyan troh azan asa akhirat. Nyan takheun akhirat juga penting. Tajak bak akhirat dalam 30 minit. Alèh nyan jika donya lom, ka taduek keudè kupi, ka tateuk rukok, ka taduek-duek kan? Ka diarah honda, ka dak peugleh nyoe, dak peugleh jéh. Ka troh meugrib, akhirat juga penting, takubah nyan siat. Nyan bék tajak, tahu donya sabe hana meutok-meutok. Nyan. Ingat nunggu. Watée gét akai di donya mantong sehat, normal pikiran dan hana tem pike keu akhirat. Nyan, meunyoe watée akai di ka leumoh singoh, teunaga di ka leumoh, akai di pikiran di ka leumoh, nyan hana sili teungku. Nyan hana sili dan capai syeuruga. Sang payah, ka sang payah teujadi. Hai buang payah teuma. Dan meurunoe Fatihah, Fatihah harôh lé. Nyan, dan jak u masjid, masjid hai tajak lé, dan jak beuet, dan jak beuet hai lé. Nyan, kan? Tapeukoh jalan mantong payah beuna peukoh lé gob. Kiban ni jak? Nyan, meusti jinoe mantong teuga tu. Nyan, mantong teuga bék keureuja mantong. Nyan, keureuja, tapi keureuja laju, tapi nyan, watée akhirat, akhirat, ya, kan? Ya, nyan beuingat nunggu. Hana jak peuingat nyan lé gob singoh. Nyang geutanyoe ka lheueh geubi akai maséng-maséng. Nyan, kita punya akal. Dengan akal itu pikir masing-masing. Selamatkan diri masing-masing. Modal akai ka lheueh geubi lé Allah. Islam ka lheueh geubi, iman ka lheueh geubi, akai geubi, sehat geubi, makanan geubi, bubé raya ureuëng dum. Nyan teumpat tatinggai geubi, pakaian geubi. Nyan. Akai di watée sehat, badan di watée sehat. Nyan gunakan nyan akal pikiran dan badan nyang sehat nyan untuk mencapai akhirat beuna bacut.